Oke sahabat, ini adalah proses pengecatan cat mobil paling murah ya, paling murah mungkin dengan harga 3 jutaan bisa ngecat mobil full body dengan harga terjangkau, harga maklar. Bahannya apa saja nanti akan saya kasih tahu ya. Nah, ini adalah cat dasar hitam semidop ya, cat dasarnya ini nanti akan dicat warna hitam mengkilap. Oke saudara, ini adalah bahannya, top color NC jet black, kemudian clearnya menggunakan tanuri. Ini budget kira-kira anggaran untuk pengecatan ini sekitar 700.000 ya, berserta thinner sama thinner untuk catnya, thinner untuk cat ini dasar, juga thinner PU untuk cat untuk clearnya. Oke, bagaimana hasilnya? Ikuti saja video ini sampai selesai.